a saludar a la gente de YouTube que quizás esté en el team diferido viendo esto. Yo en este momento estoy transmitiendo en vivo un viernes a las 12 del mediodía, más precisamente 2 de junio, ya es junio como pasa el año. Esta es una temática que todo el mundo en todos los streams, siempre en algún momento alguien habla de uy, cómo pasa el tiempo. No nos vamos a meter ahí, pero en definitiva estamos hoy transmitiendo en vivo. Estoy con un grupo de gente maravillosa que me va a estar haciendo el aguante durante más o menos esta hora de transmisión. Y en paralelo tenemos a la gente de YouTube que se va a meter quizás unas horas después a ver este vivo. Quizás hay personas que no entiendan que yo no estoy en vivo en este momento. Las de Twitch sí, ustedes sí, pero los de YouTube, que lo van a ver después, yo lo pongo, lo aclaro igual. Van a ver la gente que ahora en este momento está reaccionando en YouTube y dice, ay, estoy chateando como una boluda, igual yo quizás esté en el chat. Es más, voy a poner un mensaje arriba, voy a decir, en fijar mensaje en YouTube, va a decir, esta transmisión se emitió el viernes 2 de junio a las 12 del mediodía. En este momento son las 12:10 del mediodía. Bien. En estos días hubo una gran polémica y a eso se debe la gran pregunta que hacemos hoy, es la diferencia de edad. ¿Importa? ¿Nos hace ruido? ¿Por qué nos hace ruido? Justo en estos días sucedió lo siguiente. Y antes de decir qué sucedió, vamos a agradecerle a la comunidad arruinadora que apoya este canal monetariamente. Muchas gracias a toda la gente que está en pantalla. Después la vamos a poner al final del video. Pero vamos a ir a la pantalla a donde tenemos la ventana, aquí. Acá tengo ya el video preparado. Acá tenemos a DiCaprio, que va a cortar tela también en este video. Pero tenemos acá al Pacino. Acá está un poco más joven, con su novia anterior, con Lucila Pollack, o Lucía Pollack, argentina. Ahora esta es la versión actual de Al Pacino, con 82, 83 años, que va a ser papá. Va a ser papá porque vieron que para los varones no hay un reloj biológico y un hombre puede ser papá hasta el último día de su vida, nadie se lo impide, y va a ser padre con esta señorita, esta mujer que tiene 33 años, si mal no recuerdo, esta persona que no quiero juzgar porque es sorora, pero bueno, se caracteriza, ya estuve chusmeando, se ha caracterizado por tener otros novios que estén medio cercana su relación, su vida a la muerte. No voy a profundizar ahí, pero bueno, ya tiene un currículum que indicaría que es como hay un patrón en esta mujer. No la vamos a juzgar por sus gustos, pero bueno, esta es la futura madre, o podría decirse ya la madre en presente, porque ya hay una concepción de un feto que está decidido, entonces ya una cuando lo decide le empieza a dar una personalidad. Al Pacino a los 83 y esta mujer a los 33 van a ser mapadres de el próximo bebé, que ya una futura estrella quizás, como decía Sofía Anacleta, quizás una futura novia de Leonardo DiCaprio. Me pareció muy bueno el tuit ahí de Sofía Anacleta Chicle, que puso: DiCaprio ya está pidiendo el teléfono para una futura novia, porque también vamos a hablar de DiCaprio en el día de hoy. Que, casualidad, lo que tienen en común Al Pacino y DiCaprio, como mostraba en la pantalla anterior, Al Pacino estuvo de novia con Lucila Pollack. ¿Lucía o Lucila? Es Fabi de Un Buen Día, y si digo Fabi de Un Buen Día, yo tengo que decir, tengo sida, boludo, que es su frase en Un Buen Día. Esto es una referencia para cada vez una comunidad más reducida de gente. Pero yo soy imitadora oficial de Fabi de Un Buen Día. Ella tuvo una hija, Cami, que a la vez, esta Cami fue una de las novias jóvenes de Leonardo DiCaprio, con veintipocos años. Así que hay una conexión ahí, ¿no? Como que me imagino esos asados con DiCaprio, Al Pacino y madre e hija. Y acá la gente dice, el tiempo es todo el tiempo, que es una frase de Un Buen Día. Hola Nati, buen día a todos. Primera vez en el vivo de Nati, estoy feliz.
Ay, gracias, Lucía. Recordá, si no me seguís acá, seguime, así se te activan las notificaciones. Yo pensé que solamente era chiste, qué estrés. No, acá no hay chiste, acá todo lo que se habla es verdad. Se hacen chistes sobre la realidad, quizás, pero lo que sucede, sucede. Así como el tiempo es todo el tiempo, lo que sucede, sucede. La juventud es todo el tiempo, piba. Dice el Pollo 702, como también lo dicen en Un Buen Día. Bien. Entonces, acá tenemos, esto sería como los chimentos, ¿no? Se separa Al Pacino de la Pollack, la argentina, y ahora está esperando un hijo con... es curioso el nombre de esta mujer, que se llama Noor Al-Fallah. O sea, que van a ser Al y Al, porque ella también es Al. Al Pacino y Al-Fallah. Al. Bien, después de este momento arte contemporáneo, vamos a proceder a ver el video que hice en el 2020 hablando sobre este tema y después capaz que profundizamos o por ahí en el medio volvemos a este tema. Hola, Flor Romero que se suma. DiCaprio. Este día cumplís 25, 365 días más y terminamos. Arre. Bueno, hay algo de eso. Hay algo de eso en DiCaprio, que si la gente no lo sabe, es un tema que se habla bastante en las redes sociales, pero Al Pacino. DiCaprio, cuando sus novias cumplen 25, es como su fecha de vencimiento y que pase la que sigue. Bien, vamos a ir directo al video, que siento que es como le da como un eje interesante para seguir abriendo esta pregunta. Entonces tenemos todo correcto, solo queda darle play. Hola, soy Natalia Maldini. Hola. Tal vez me recuerdan de series como La Obra de mi vida, el podcast Te lo transmito así nomás, o bailando como Shakira en un croma. Pero en un universo alternativo donde triunfo en Hollywood, a mis 34 años ya estaría interpretando personajes de madre de veinteañeras como Zendaya y sería demasiado vieja para ser de la esposa de Leonardo DiCaprio de 45 años. Acompáñame a ver esta triste historia. Tremendo, ¿no? Pero también es real. Como aprendimos con los simuladores, vivimos en una sociedad donde si no sos el 100% productiva, sos desechable. Disculpe la pregunta, ¿pero usted qué edad tiene? Yo sé que estoy un poquito desfasado con la edad. ¿Sabe lo que pasa en el aviso? Decía, hasta 40 años. No, sí, ya sé. Yo ya cumplí 40, cumplí 50, cumplí 60. La experiencia y trayectoria parecería ser que ya no le importan a nadie. Lamentablemente, no nos caracterizamos por ser un país con una historia amable con las personas mayores. Si el aumento no llega a venir para el 25 de diciembre, me voy a ahorcar acá en Plaza de... Norma Pla. Parecería ser que el sistema es cada vez más cruel y la supuesta edad productiva se acota cada vez más. Y como ya sabemos, para los sectores más vulnerables de la sociedad, esa crueldad se intensifica. El tema es súper amplio, así que me voy a limitar al mundo del espectáculo y mi punto de vista siendo mujer cis. Norma Pla apareció en el video que habla ahí de la jubilación. Hace poco en Futurock pasaron una entrevista entre comillas, cuando le invitaron a Polémica en el Bar a Norma Pla, y está ella sola defendiendo, porque en ese momento había un movimiento de jubilados y jubiladas muy grande, muy intenso en los 90, que le reclamaban a Cavallo, que... Si no me confundo, corríjanme en el chat, pero ministro de Economía, que les estaban cada vez recortando más la jubilación, van a reclamar por un salario, una jubilación justa, y entre Sofovich y todos los viejos meados que están ahí en la mesa todo el tiempo como bardeándola, chicaneándola, y ella sola, con sus, yo calculo que tendría más de 80 años, bancándosela tan lúcida, tan clara hablando, tan aparte con una sangre ahí hirviendo. Pero espectacular ese momento, búsquenlo después en YouTube. Ministro de Economía y con superpoderes, no sé si en ese momento o más para el 2001, gracias KBZ López que rectifica la información.
Bueno, también vimos un pedacito del episodio de los simuladores con la primera aparición de Delía padre, digamos, Jorge Delía, que después se va a transformar en la Brigada B de los simuladores. Y ese capítulo que habla, ¿no?, de esta cuestión de cómo los empleados se van volviendo cada vez más descartables, es uno de mis episodios favoritos, creo, de los simuladores. También, después, material para después ir a ver. Si se lo olvidaron o si no lo vieron nunca, búsquenlo porque es fantástico. Bueno, vean todos los simuladores si no lo vieron. Acá empezamos con el capítulo 1 del episodio. Dice, tengo fecha de vencimiento. Desde siempre nos acostumbramos a ver gente joven y bella en el cine y en la televisión. De esa forma, construimos la idea en nuestro imaginario que las personas solo pueden tener deseo sexual y ser deseadas cuando cumplen con esos estándares. Cuando pasás de los 40, desapareces como objeto de deseo. No sería problema si el deseo desapareciera, pero el deseo, desde que nacemos hasta que morimos, sigue vivo. Gracias a estos parámetros de la Esther Díaz, la filósofa que acaban de ver, grosa también, tiene clases en YouTube. He hablado bastante de ella, la filósofa punk, más de 80 años tiene. La mujer tiene una juventud, unas ganas de investigar, de hacer cosas. Habla en una de sus... Creo que después igual la voy a nombrar esta película, así que no me voy a adelantar. La industria cinematográfica y televisiva, crecí con miedo a mi fecha de vencimiento. Y parece ser que las nuevas generaciones también cargan con esa mochila. Hay mucho laburo cuando sos pendeja, cuando sos linda, cuando todavía no se te cayó el culo, no sé, como que hay algo medio que después se empieza a poner más difícil, ¿viste? Cuando ya Angelita te pones más Torres. grande. Y no hay la misma cantidad de trabajo para las mujeres que para los hombres, y eso una lo tiene en la cabeza siempre también. Que por ejemplo en las películas, en el cine, hay tipo 3 actrices que trabajan. No me quiero ir por las ramas. Es aterrador que Angelita ya tan joven sea consciente de eso y a la vez bien por ella en el sentido de que tenga conciencia sorora, podría decir, pero grosa Angelita, me parece como una dentro de las nuevas generaciones de pibas que están surgiendo, me parece que es una que desde muy chica tiene muchísima conciencia social, es muy clara cuando habla de política, cuando se planta sobre los temas, me parece muy grosa Angelita Torres. Y también viene como de una familia con mucha trayectoria en los medios, ¿no? Como que, bueno, también eso un poco que se crió de esta forma, pero también te podés criar como una pelotuda dentro de los medios y creo que Angelita eligió el camino ahí muy desde la militancia y desde la conciencia social. Porque podría ser para otro capítulo. Pero es evidente cómo en Argentina la mayoría de las producciones más grandes son protagonizadas por varones. Las ficciones que yo hice en televisión Mercedes Morán. éramos más de una. Siempre es un grupo de minas. Parece que entre 4 o 5 juntas hacemos una. Sí, separadas, convividas, estresadas, viudas. Amas de casa Viudas, desesperadas, solteras, sí, ¿verdad? casadas, separadas, sí, contentas, felices. Nos dirán exageradas. Ese, voy a poner acá para que me quede en la imagen, Últimos Cartuchos, no sé si lo veían, yo era muy fan de las entrevistas, grandes entrevistas han hecho en Últimos Cartuchos con Miguel Granados y Martín Garabal. Y este momento donde Mercedes Morán, que ella siendo una de las actrices más reconocidas y talentosas del país, también mostrando que tiene este conflicto y este problema de la falta de oportunidades en el mundo laboral para las actrices. Justo ayer hablábamos con Jorge por esta nueva, como que de repente se destapó una olla. No me voy a meter ahí porque ya sería para otro capítulo. Pero bueno, justo en este momento están surgiendo muchas denuncias a conductores, varones, cis, en la tele. Y el problema era quién va a conducirlos, Martín Fierro. Entonces decíamos, bueno, capaz que es un momento para decir, bueno, empecemos a darle más espacio a las mujeres porque por lo menos no intenté violar a nadie, como decía allá el malo en Muñeca Brava. Hay por lo menos menos denuncias. Entonces es como, bueno, es el momento. Chicas, avivémonos, empecemos a ocupar, aunque sea a la fuerza, esos espacios. Y decíamos que los Martín Fierro, como no se animan a poner a 2 mujeres,
o a una, iban a ser como todas las mujeres, como haciendo un pedacito, ¿no? Como que eso suele pasar, ¿no? Como ahora las mujeres venimos a ocupar espacios, pero no ponen a una ni a dos, ponen 35 mujeres a cargo de los Martín Fierro, porque como una no vale, entre 25 capaz que hacen una, ¿no? Estoy hablando irónicamente, por supuesto, por si alguien se está sumando ahora y no entiende de qué estamos hablando. Sí, que pongan a 2 mujeres. ¿Por qué no se animan a poner 2 mujeres? Y esto, pero es histórico. Y bueno, y lo que bien dice Mercedes Morán, ¿no? La cantidad de tiras de ficción, donde generalmente en las ficciones vos ves en la tele que los personajes fuertes suelen ser protagonizados por varones o tenés una pareja, ¿no? Como las novelas clásicas. Pero después con las mujeres pasa eso, ¿no? Como separadas, las ex, las dejadas, las como, bueno, que empiezan a enumerar, no voy a volver a decir lo mismo. Separadas, sí, contentas, felices. Nos dirán exageradas, pero investigando sobre el tema, descubrí los casos más escalofriantes y absurdos sobre edadismo en el cine. ¿Y qué sería edadismo, ageísmo o ageism o la mal llamada gerontofobia? Sería básicamente la discriminación y estereotipificación de una persona por su edad. Why do we as a society hate old people so much? Because they're lame. No! Creed, no, they are not. En los últimos años, muchas actrices... Ese episodio, bueno, The Office es toda genial, pero ese capítulo de Michael intentando ser progre y siempre le sale el tiro por la culata, como la mayoría de las personas que intentan hacerlo falsamente, ¿no? Como Hollywood contaron en los medios cómo a partir de los 30 se les acotaron las posibilidades laborales. Y el mensaje más frecuente que reciben en los castings es: sos demasiado mayor para este personaje. There are no rules if you're a boy. If you're a girl, you have to play the game. You are allowed to be pretty and cute and sexy. And finally, do not age, because to age is a sin. You will be criticized, you will be vilified, and you will definitely not be played on the radio. Es de Pietrolos, la señora Madonna, en ese discurso donde, bueno, ella es una de las primeras, porque este discurso ya tiene muchos años, donde empieza a hablar del edadismo acá. Señora Morrison dice de Pietrolos, pero por supuesto, en el mes del orgullo, que bien citar, traer la Madonna a este espacio. Público de conocimiento que Olivia Wilde, con solo 28 años, la rechazaron para ser de esposa de Leonardo DiCaprio, de 10 años más que ella, en El Lobo de la Wall Street. Finalmente, contratan a Margot Robbie, quien en ese entonces tenía 22 años. ¡Jovencísima! La misma Anne Hathaway cuenta cómo se le fueron cerrando las puertas para interpretar ciertos personajes protagónicos pasados los 30. Y es el caso de Maggie Gyllenhaal, quien relata cómo a sus 37 años le rechazaron la posibilidad de interpretar un personaje de amante de un tipo de 55 años. Y esta cuestión de parejas disparejas en temas de edad no me sorprende si observamos la realidad que nos rodea. Estamos más que acostumbradas a ver parejas en los medios donde el hombre me encanta que esto ya caducó, ya venció. Como que acá está DiCaprio con Camila, que era su jovencísima novia, y esto era el 2020, hoy 2023 ya caducó y ya la cambió, y aparte ya en ese momento ya se hablaba de esta regla de DiCaprio, que cumplían 25 y las cambiaba, y ya hay otra novia nueva para DiCaprio. Es tremendo, o sea, como que cuando hice ese video no sé, jamás hubiera pensado que unos pocos años después ya había vencido esto. Entre 10 y 20 años a la mujer. No es noticia que llame la atención que un viejo se case con una piba de 20. Ah, pero al revés. Parecería ser que culturalmente el hombre tiene permitido envejecer y sigue siendo atractivo y seductor aún siendo mayor. En cambio, las mujeres no tenemos ese beneficio. No podemos desear ni ser deseadas. Por la calle. A saltacuna es una de las cosas, ¿no? Como que se les dice, siento que es como más también latinoamericano el término, la saltacuna, a las mujeres que salen con hombres más jóvenes que ellas. Sí, mamá, me agreden ¿Sí? por la calle. Claro, porque como trato de mantenerme, si me ven de atrás, se preparan para decir algo.
Pero la cara, por más que me haga lifting y por más que me ponga botox, se nota que soy vieja. Entonces a los tipos les da bronca. Entonces me dicen, vieja. Pero la próxima vez, ¿sabes lo que le voy a decir? Sí, vieja, pero te caliento. Muy grosa, Esther. Muy grosa, la tiene tan clara. Al Pacino está con una de 19 y será... No, Al Pacino, la novia tiene 33. Capaz que, no sé si la de DiCaprio tiene 19 probablemente, pero no. Hay muchísima diferencia, pero bueno, tiene 33, que hoy lo mencionábamos al principio de la transmisión. Hola Neti, apenas despertando y conectándome a tu directo. Muchas gracias. Acá está Saltacuna, en inglés cougar, se pronuncia así, cougar, así como mujer puma. Mirá, mujer puma, claro. Vieja pero te caliento, dice complicarla, la cita Esther Díaz. Es hermoso ¿Cómo logra sintetizar Esther Díaz? Bueno, filósofa, ¿no? Como que tiene carrera de eso. Sintetizar todo un concepto en una frase. Si buscas en Google, hay un gráfico de DiCaprio y la edad de sus parejas. Es sistemático, dice Pepe. Sí, me acuerdo. Bueno, cuando hice este video me lo mandaron bastante. Que se ve como claramente. Hoy, no sé si estabas al principio del stream, hablábamos de eso, ¿no? Como hay ya un patrón que a los 25... Adiós, que venga la siguiente. Complicarla dice, más allá de las edades, creo que no hay conexión entre las parejas y el amor. Quizás tiene que ver con algo mucho más superficial, es un adorno más que una pareja. Y después me ponía a pensar, dice Miss Chocolate, pero al revés pasa todo el tiempo. Asaltacunas, unas asaltatumbas otras, chistes de Futurama. No me acuerdo bien del chiste, pero gran serie Futurama. DiCaprio, si sale con una piba de 19, no sé si habrá cumplido los 20 ya. Claro, DiCaprio sí, por eso decía, pero no Al Pacino. Al Pacino, DiCaprio, ya metían. No, son dos generaciones completamente distintas. Son bastante diferentes. Por el otro día estaba el debate que Fer Dente en la tele como que se hacía el chiste como que De Niro y Al Pacino. Esto es una excelente pregunta para hacer en el chat. Pero medio que se confundía Al Pacino y a De Niro y dijo, bueno, la gente se los confunde en general. Y con Jorge decíamos, no, por favor, Al Pacino, De Niro, son como dos actores como que claramente son distintos, con dos carreras muy distintas. Y yo le decía a Jorge igual a la vez que capaz que las nuevas generaciones los tienen más confundidos porque no se criaron para... Las personas que nacimos en los 80, Al Pacino y De Niro, son como dos próceres. Pero bueno, la gente que está naciendo post-2000 ya estaban como en un momento de ir retirándose de a poco, ¿no? Por no decir la decadencia, pero bueno, ya es como, sí, son dos próceres del cine. No son iguales, pero es la misma energía, dice señora Morrison. Acá se bate un mate, dice De Niro vino a Berizo. No son iguales, pero... perdón, leí de nuevo el mismo mensaje. Mi pareja tiene 5 años menos que yo, dice Jessiquita. Cuando nos preguntan la edad, lo primero que me dice es, sos una come, niño. Si el caso fuera al revés y mi novio tuviera 5 años más que yo, seguro el comentario no se lo hacen. Pero por supuesto, te lo aseguro que no. Te lo aseguro. Y hay algo que en general sucede también, que es un poco lo que, también metiéndome un poco en un tema muy oscuro, pero con el caso de Thelma Fardín, esta cuestión que yo pienso lo mismo que ella. Ahora tengo 36, pero ya a mis 25, si veía a una persona adolescente, 14, 17, yo ya les veo como más chiquitos, chiquitas, ¿no? Entonces, Thelma decía eso, como a mí, siendo mujer, a los 16 me ponen como en un lugar, como si yo a los 16 tuviera la mentalidad adulta, generalmente como que los varones, ¿no? Como que siempre, de hecho, se hicieron chistes toda la vida con esto, como con las adolescentes, ni hablar como durante muchos años se sexualizaba el hecho del uniforme escolar, ¿no? Como que está todo ahí muy border. Y como a las adolescentes de 16 ya se las ve
como una mujer, cuando en realidad por dentro, o sea, por ahí, porque también sucede muchas veces que las mujeres a los 16 ya generamos un desarrollo corporal. No era mi caso, por esto que les decía, yo siempre era como que me desarrollaba más tarde, todo, me sentía muy niña, pero sí hay chicas que por ahí ya tienen un desarrollo de un cuerpo casi como, no sé, de hecho por ahí haces un clic y a los 30 y a los 16 medio que tenés como el mismo cuerpo, pero que la mentalidad es frágil y es vulnerable de una persona que está creciendo y que está en formación. Pero hay algo que la sociedad siempre se las ha sexualizado a las mujeres desde muy chicas, y como no poder ver eso, ¿no? Como que a mí me sale una cuestión de, yo teniendo 36, y me vinculo con una persona de 20, 22, 23 incluso, hasta me pongo como en un lugar de que reconozco mi experiencia, reconozco incluso hoy en día, no sé, trabajando haciendo contenidos y todo, puedo reconocer que hay cierto lugar de poder, entre comillas, ¿no? Como que yo puedo llegar, o sea, si fuera una mala persona, ejercer ese poder sobre una persona de 22 años, hasta incluso siendo mayor de edad. Igual no digo que después pueda haber parejas que tengan 22 y 45 y que esté todo bien y todo consentido, pero digo, incluso a mí me pasa que no me atraen las personas tan jóvenes porque siento que están completamente en otra y que están como en otro registro de la vida y de maduración y todo. Pero bueno, acá licenciada Belén Fernández dice, estoy saliendo con un chico de 10 años menor, yo tengo 38 y él 28, opinen, jajaja. Claro, y aparte allá a los 28 ya estás bien cocido, digamos, ¿no? Como que ya podés tomar las decisiones, ya sos una persona adulta. Pero imagínate por ahí una persona de 28 con una de 18, ahí a mí me hace un poco de ruido. Puede pasar igual, pero yo siento que a los 17, 18, hasta los 20 y pocos, todavía sos muy vulnerable y frágil. Puede pasar, puede ser que haya maduración y esté todo porque de hecho también hay una edad, digo, tenés 18 y tu novio tiene 21, bueno, están ahí muy parejos. Pero entre los 18 y después los 30 hay un abismo de perspectiva de la vida, de la maduración, de todo. Yo recuerdo ver tapas de Nicole Neumann. Bueno, vamos a seguir con el video porque justamente vamos por ahí, Mati Gijena. Al pasar los 40 tenés cada vez menos representación en el cine y la televisión. Nos invisibilizan. Históricamente, en el cine y en la tele, a las mujeres de más de 30 se las muestra como madres o esposas. There are only 3 ages for women in Hollywood: Babe, District Attorney, and Driving Miss Daisy. And right now, I want to be young. Y agarren. Ahí tenemos un momento de El Club de las Divorciadas. Tardé un cachón, se me venían otros títulos parecidos. El Club de las Divorciadas, la cual está adentro de uno de los videos, el primer video que saqué este año, que se llama Las Despechadas. Peliculón, como dice licenciada Belén Fernández. Vayan a verlo si no lo vieron ese video, que la verdad que lo he dado todo. Sé por qué esto no lo van a poder creer. Pero la mismísima Charlize Puta Theron a sus 42 años le ofrecen participar en La Mujer Maravilla. Esto es tremendo. Pero no como protagonista, no, sino como la madre de Gal Gadot. Le ofrecen el personaje de madre de otra actriz 10 años menor que ella. So somebody had said to me, "Oh, there's action on this thing, Wonder Woman." And I was like, I'm not familiar with it. I don't really know what what does Wonder Woman do? And this person said, "No, it's for Wonder Woman's mom." It was the defining moment where I crossed over. En Hollywood es común. Un día es tremendo aparte eso, ¿no? Como que ella estaba ya reaccionando, pensando en ser la Mujer Maravilla, y esa humillación cuando te dicen, no, chiquita, no era para eso, era para que seas la madre. Pobre, me imagino cómo de repente se le viene todo el peso de los años encima. Sos la pareja de Tom Hanks en una comedia romántica y a los pocos años haces de la madre como le pasó a Sally Field. Lo mismo le sucedió a Hope Davis cuando le ofrecen hacer de la madre de Johnny Depp con solo un año de diferencia de edad. O Angelina Jolie haciendo de la madre de Colin Farrell.
Así hay muchísimos ejemplos. Incluso en el ejemplo más icónico de la historia del cine donde se da el caso contrario, donde un pibe de 21 sale con una mujer madura mucho más grande que él, podemos ver una serie de paradojas sin sentido. El actor que hace de 21 años es Dustin Hoffman, con ese entonces 30 años en la vida real, y la actriz que hace de la mujer grande, Anne Bancroft, tenía 36 años, apenas unos años más que él, y eso la convirtió en el arquetipo de mujer grande sexy. O sea, yo que tengo casi esa edad, según las reglas de Hollywood, ya estaría lista para ser la madre de Peter Lanzani. Una de las series que recomiendo sobre Eso a la mí temática... me voló la cabeza. Me voló la cabeza pensar que, claro, como que en ese momento era toda una cuestión de, la diferencia de edad, la vieja con el pendejo, y que haya solo 6 años de diferencia, que ella solo le lleve 6 años y que sea la vieja caliente, digamos, con toda... Obviamente también estaba sexualizada y todo, ¿no? Pero esa idea de que ya era una señora mayor y que ahora, haciendo este video, esa señora mayor tiene mi edad. Entonces me resulta como muy fuerte, como que solo 6 años ya te convierten en una vieja caliente. Y pensaba eso, también podría ser la misma relación, no sé qué edad, a ver si lo hice textual en ese momento. ¿Qué edad tiene Peter? ¿Le llevo 6 años? Puede ser, probablemente le lleve 6 años. A ver, Peter Lanzani, edad, le llevo 4. Le llevo 4 años. Ahí, estoy al borde de hacer de la madre de Peter Lanzani. Ser la madre de Peter Lanzani. Una de las series que recomiendo sobre la temática es Feud, donde Susan Sarandon y Jessica Lange encarnan a 2 actrices que fueron divas en sus años de juventud, Bette Davis y Joan Crawford, y cómo Hollywood las va dejando fuera del sistema en la medida que envejecen. Y ya que están viendo cosas, véanse los otros episodios de Natalia lo arruina todo, pónganle me gusta, comenten y compartan, que posta re sirve para que YouTube me mantenga viva en el sistema y no me deje morir en el olvido. Suscríbanse a mi canal y activen la campanita. Hagan todo eso, por favor. Re dramática. Voy a rebobinar un poquito para leer, dice Pepe Oro. A mí me pasa que pienso en mí mismo y viéndolo con perspectiva de mi edad, más de 30, no me hubiera gustado haber estado con una persona mayor por 10 años siendo menor de 22 o por ahí. Por lo mismo, cuando veo situaciones en que la persona menor tiene la vulnerabilidad que corresponde a esa etapa de su vida, me provoca el mismo ruido que a ti. Claro, y está buenísimo tener esa conciencia, pero también hay una cuestión social que a los varones los han criado un poco para pensar de esa forma. O sea, no es del todo... Digo, si desde que sos chiquito te están bombardeando con esa información, digo, un poco también sos víctima de ese sistema que te dice que te tienen que gustar las pibas más jóvenes. Entonces digo, como que toda la cultura está formateada para que los varones piensen de esa forma y a mí también me han criado para pensarme como un envase descartable, digamos, que como que yo recontra fantaseaba con esa idea de que era probablemente como que yo en un momento de mi vida me vayan a dejar por una pendeja. O sea, era como el mensaje, yo lo tenía instalado. Mi abuela, que es muy drama queen, siempre se ha ocupado de subrayar y de recordárnoslo cada vez que puede. La amo a mi abuela, pero bueno, mi abuela es a veces le sale como una villana de telenovelas. Hablo de mi abuela paterna. Mi abuela materna es mucho más light, mucho más, no se mete. Pero mi abuela paterna, vos vas a la casa y ya te arman una novela de cualquier cosa. Yo tenía 25 y me enganché con uno de 21 en ese momento. 4 años me parecieron un montón, hoy en día no me parece tanto. Claro, bueno, 21 y 25 ya son mayores de edad, están más o menos en la misma. Siento que es como, no hay tanta diferencia y entiendo que quizás igual a vos te haya parecido un montón, porque también pasa que hay una edad que empezás a hacer clics, sobre todo después de los 25, ¿no? Como que te empezás a preocupar por cosas que capaz que a los 21 recién estás saliendo al mundo y estás medio en otra. O no, hay gente que a los 18 ya recontra maduró y tuvo que salir a laburar para pagar un alquiler y un montón de cosas que otras personas no. Cuando tenía 14 o 15 años tenía amigas que salían con pibes de 20 y a mí ya me hacía ruido que un pibe de esa edad se fije en alguien de la mía.
Sí, bueno, eso era tremendo. Y como las instituciones también, como me ha pasado que me hayan contado, por ejemplo, en escuelas de tipo las adolescentes teniendo romances con, no sé, el profesor de educación física, con un personal de ahí. Y eso antes era como medio un tabú, pero no se ponía en juego la cuestión judicial y legal del peso de la ley. Era tabú, pero nadie tomaba conciencia real de la vulnerabilidad de esa persona de 14, 15 años. Que aparte, yo entiendo que a los 14, 15, fantasías, te enamorás de los tipos grandes, porque vos los ves como una especie de... Pero ahí está justo la clave. Vos los ves como una especie de prócer, de héroe, de protagonista de novela, no sé, te enamorás de un cantante, te enamorás de un actor, y de repente capaz que en la vida real te apareció algún personaje con esas características similares y vos lo idealizás, pero de ahí a tener un vínculo con esa persona hay un abismo. En realidad suele quedar más en un plano de la fantasía, ¿no? Como que quién no a los 14, 15 no fantaseó con no sé, puede ser un profesor que te gustaba, un vecino, no sé, un guardavidas, o sea, pero todo en un plano de la fantasía. Ahora, cuando el adulto, que es el responsable, rompe con esa fantasía y lo vuelve real, ahí para mí es un abuso de poder. Un abuso, si va también a un lugar carnal, pero en principio ya en el vínculo hay abuso de poder. Cuando tiene esas intenciones, ¿verdad? Mi pareja tiene una nena de... Se me fue. Ay, se me fue, lo perdí. Voy a leer otro, capaz que ahora lo recupero. Estando en séptimo de la primaria, tenía compañeras que salían con tipos de más de 20 o 25. No, eso ya es pedofilia. Era algo que todos sabían, pero nadie hacía o decía nada. Era como re normal, dice Coria. Claro, es lo que... Claro, no me imaginaba tanto en la primaria. Yo lo veía más en el secundario, pero ya en la primaria, pedofilia. En mi escuela todos sabían que había un preceptor que siempre estaba con alumnas. Bueno, ven, eso era como que todos sabían, pero nadie se alertaba. Era como súper natural. Para mal, digo, por si alguien se está... Para mal, es ilegal, es maligno, es diabólico, digamos. Mi pareja tiene una nena de 14 y se estaba viendo con un pibe que según nos dijo tiene 16. Después nos dijo que tenía 18 y al final resulta que tenía 20. ¡Ay, Dios! Tuvimos que explicarle que son dos personas que están en etapas distintas de la vida. Ay, es que... Y Tiago, ¿cómo se lo tomó ella? Porque qué difícil también hacerle entender. El chabón, un sorete. El chabón de 20. Buscar... yo creo que legalmente sería estupro. Pero ¿cómo se lo tomó ella? Porque también es difícil a los 14 años, a esa edad no entendés. Después, cuando sos adulta, comprendés un montón de cuestiones, de circunstancias, pones en contexto, pero es difícil también manejar como esa rebeldía adolescente y capaz que se te pone en contra a vos como... tutor, madre, padre, lo que sea, es como que es muy difícil. Nati, ¿sabés cuál es la edad legal de consentimiento? Antes era a los 13, lo cual me parece returbio. Me parece que es lo que se está hablando ahora, que son los 16 años, pero que hay como... que depende de... O sea, creo que son los 16 años legalmente, pero que después la figura... o la persona con la cual estás, si se demuestra que hay cierto poder sobre vos, por ejemplo, una persona de 16 que está de novia con una persona que le lleva poquitos años, se considera que no hay poder porque, bueno, más o menos están en la misma. Pero ya cuando es un adulto, incluso si hay una jerarquía de por medio, tipo un profesor, ahí... el consentimiento no queda como consentimiento porque se reconoce esa jerarquía de poder
Me gustaría que alguien legalmente lo explique mejor que yo. Creo que lo estoy explicando bastante bien igual. Pero bueno, cuando se reconoce que por más de que tengas 16, vos estás en un estado de vulnerabilidad, porque ya sea por tu historia personal o porque la otra persona ocupa un lugar donde ejerce cierto poder sobre vos, no sé, es tu jefe, tu profesor, o es una persona con demasiada edad, ahí el consentimiento no se reconoce la vulnerabilidad y no es válido, digamos, sería una cosa así. A esa edad te crees re adulto, que la tenés re clara, cuando creces te van cayendo las fichas, es una edad difícil. A los 14 tus viejos son dinosaurios y vos la tenés re clara, claro, es todo lo que se piensa, ¿no? A esa edad. Mi cuñada siempre rompe las bolas diciendo que Telma Fardín tenía 16 cuando salía con uno de 19, todo para quejarse por lo de Ardés. Claro, bueno, ahí 16 y 19 más o menos están en la misma. Como que ahí es donde la ley avala, porque están en la misma. Pero ya con una persona donde hay mucha diferencia de edad o donde, por ejemplo, en este caso, sos el actor protagonista de una novela, o sea, es como, te pone como en un rango de jerarquía absoluta sobre esa menor. ¿Qué iba a decir? Bueno, ¿vieron el documental de Michael Jackson? Generalmente lo que sucede es que las víctimas se dan cuenta de la magnitud del delito cuando tienen hijos de la edad que tenían cuando fueron abusados. Y ahí, porque claro, ellos de niños decían que no se daban cuenta que estaba ejerciendo poder o de los abusos, de las violaciones, primero porque lo tenían muy naturalizado, porque eran personas que estaban muy vulnerables, pero a la vez como que sucede algo que si es un vínculo intrafamiliar o hay un vínculo, si es una persona cercana es muy difícil darte cuenta cuando sos niño. Por eso es re importante que se aplique la ESI. Pero claro, cuando ellos crecen y tienen un hijo de la edad, ahí como que se objetivizan, se ven desde afuera y se dan cuenta lo frágiles y vulnerables que son en las infancias. Y ahí recién les cae la ficha de que habían sido abusados. Es fuertísimo. Y suele pasar mucho eso, como que después viendo otras entrevistas, que es algo que suele pasar, que cuando vos, cuando tienen hijos, se pueden... Bueno, a Telma le pasó también, ella cuenta que ahora ya después de los 30, dice, veo personas que tenían la edad cuando yo fui abusada y me doy cuenta que son personas súper inocentes, ves la fragilidad, ves la vulnerabilidad, como una persona adulta es tan... ni siquiera decir enferma, es tan soreta de no poder ver esa fragilidad y encima usarla como para cubrirse, ¿no? Es bien, perversa es la palabra, claro, es perversa. Suscríbanse a mi canal y activen la campanita. Los medios y tuiteros del mal se ocuparon de hostigar a todas las figuras del espectáculo que se mostraron vitales, jóvenes y deseantes a una edad que ya no admite el mercado. Los mismos que nos bombardean con exigencias físicas, con dietas, que nos venden cirugías plásticas, cuando las mujeres se muestran vitales y no les importa el que dirán, las destruyen. Vivimos en un mundo que nos impone la idea que somos desechables. Nos dejan afuera del circuito laboral y nos invisibilizan cuando cumplimos una edad que ya no garpa, no vende o no sé qué mierda. Crecimos con una industria hollywoodense que se encargó de ridiculizar cualquier corporalidad que está fuera de sus normas. Si tenés más de 30 no podés tener deseo sexual ni ser deseada, debes ser madre y esposa. Si tenés más de 60 solo te queda roncar con la boca abierta, tirarte pedos o tejer mantas, a menos que seas Meryl Streep. O con suerte una abuelita o abuelito adorable. Hagan el ejercicio de buscar pósters de películas en Google y verán que la presencia de personas de más de 30 es casi nula y la diferencia entre hombres y mujeres mayores es abismal. El cine muestra con mayor presencia estereotipos negativos, en especial de la mujer mayor, obviamente siendo relegada a personajes secundarios. Por lo general son brujas, malas suegras, conservadoras religiosas, ignorantes. Obviamente también existen ejemplos positivos, pero la ausencia de protagónicos femeninos es significativa.
Afortunadamente, otro tipo de historias empiezan a ganar terreno, sobre todo en el mundo de las series. Así lo hace notar Nicole Kidman al ganar este premio por la gran serie Big Little Lies. And how wonderful it is that our careers today can go beyond 40 years old. It's only the beginning. We've proven, and these actresses and so many more are proving that we are potent and powerful and viable. Quizás esta cuestión de crear historias más Gran serie Big Little Lies. Cómo me gustaría no haberla visto para verla, para volver a sorprenderme, porque aparte tiene un elencazo, son todas bestias de la actuación y son todas mujeres grandes, digamos, ya después de los 30, digamos. Me refiero a grandes adultas. La sexualidad en la vejez, por favor. Y ni siquiera a veces ya, ni siquiera en la vejez, digo, después de los 30 no se suele ver. Como que los cuerpos que se suelen ver son de sub 30. Y obviamente después está el cine independiente que sí ya viene retratando y trabajando con muchísima más diversidad. Pero bueno, todo lo que es más mainstream, variadas, interesantes, sea una de las razones por las cuales cada vez consumo más series y vea menos películas de Hollywood. Muchas actrices están visibilizando la lucha por defender los espacios de trabajo y el hostigamiento en los medios. La misma y grosísima Cyndi Lauper milita hoy en día la visibilización de corporalidades diversas. Si bien yo soy joven y me siento mejor que nunca, crecí con un montón de prejuicios que fomenta y construye la cultura popular. Mi deseo y mi militancia es para que las nuevas generaciones ya no tengan que cargar con esa mochila de la fecha de vencimiento. En especial las mujeres, que en general solemos ser las más dañadas con estos prejuicios. Y ojalá que cada vez haya más igualdad para ocupar puestos de trabajo, para poder vivir nuestra libertad sexual toda la vida y darle alegría a nuestros cuerpos. Si te gustó el video, me gustealo, compartilo. Bien, bien, bien. Acá dice Wada, estoy trabajando con adultos y tienen deseo como cualquiera, tienen ganas de hacer cosas. Vamos a poner a China. Qué grosa China, por Dios. Me emociona verla, me emociona. Estaba leyendo en el chat de las personas mayores con las cuales labura. Tienen ganas de hacer cosas como cualquiera y no se toma en cuenta eso. Y es triste porque tienen los mismos derechos y el mismo deseo, como decía Esther Díaz. El deseo sigue vivo. Tienen los mismos derechos que todas las personas. Sí, es como que quedan como ya medio en un lugar residual de la sociedad donde ya está. Como estamos esperando que se mueran. Parece fuerte, pero hay algo de la hipocresía de la sociedad que es así, como que no le dan lugares en ningún lado, no se genera contenido, ni se le da lugar para que estén en los contenidos, ni tampoco se piensa en el contenido, ni hablar en el espacio público, exacto, residual y pasivo, tal cual, pasiva es otra palabra que se podría aplicar. Bien, pero en fin, un poco creo que quedó el tema también de la respuesta, ¿no? La respuesta a esta pregunta que hicimos hoy, que era la diferencia de las parejas, ¿nos hace ruido? Obviamente siempre la pregunta va a quedar abierta, pero acá pudimos hacer algunas reflexiones que nos hacen pensar o corrernos un poco de ese lugar de aceptar tal cual como vienen las cosas, sino, bueno, indagar por qué pensamos así, por qué nos manejamos de esta forma, cómo la sociedad se fue construyendo y cómo desde que nacemos nos van tirando información y ciertos mandatos que nos van haciendo, nos van construyendo nuestra identidad para pensar de determinada manera. Lo relaciono personalmente de manera estrecha con la pérdida de la productividad, ya no trabaja,
no es productivo, ya fue, descartable, dice Wada, que claro, que justo que tiene que ver con el episodio de los simuladores, que estaba citado al principio del video, que habla de eso, ¿no? Como que, bueno, este tipo en la fábrica ya no nos sirve más, por más de que haya sido casi fundador, por más de que tenga tanta experiencia, vamos a traer un pibe joven con ideas que tengan que ver más, que estén adaptadas más al mercado de hoy en día, a las reglas actuales de lo que funciona, y desechamos a este tipo que ya no nos es productivo, ¿no? Como ese episodio de los simuladores es, pero clarísimo. En fin. Bien. Bueno, la gente está de acuerdo en el chat. Mientras siguen pensando y si quieren compartir algo más, voy a hacer un anuncio, no publicitario, pero sí agradecer. Voy a agradecer y les voy a contar, tiene que ver con esto también, a Luna Irazábal. Voy a hacerlo como un poco más... Voy a entrar de una, así después me lo puedo recortar. Vamos a agradecerle a Luna Irazábal, que nos está haciendo una función muy específica, que es la de subtitular los videos y subtitular estos vivos. Vamos a leer acá justo en la gráfica que ella comparte en su Instagram, Ruedas Lunares. Vamos a poner acá un graph que me armé para este momento, que lo tengo acá lo tengo. ¿Necesitas subtítulos descriptivos? Dice ella, contrátame. Trabajo con perspectiva de género, diversidad sexual y discapacidad, pues militancia, dice. Contratándome te aseguras que no haya ningún migendereo en tus subtítulos y que tu material se vuelva accesible para un gran público al que no le estás llegando. Porque, ¿qué pasa? Lo que ella me explicaba, que a veces sucede, acá está su Instagram, Ruedas Lunares, vuelvo al estudio 2, acá abajo también tenemos su mail, Luna Irazábal, si necesitan sus servicios. Lo que hace ella, y lo que me explicaba, es que a veces los subtitulados automáticos van cambiando en función... La inteligencia artificial no es tan inteligente, todavía no se supera del todo a los seres humanos, entonces de repente me escucha a mí hablar y yo ponele que entre que hablo medio mal, más que la velocidad y todo, de repente agarra frases y dice cualquier cosa. Ella pone algunos ejemplos acá en la letra original, si alguien la conoce la canción para ver qué es lo que decía, pero bueno, cuando pasa eso, ¿no? Como que la inteligencia artificial entiende más o menos. Acá también pone un ejemplo de Futurock. La inteligencia artificial todavía no nos entiende bien, no entiende nombres, no entiende lunfardo, traduce literal, muchas veces ni entiende palabras comunes o regionalismos por basarse en diccionarios colonialistas. I'm looking at your eye. Y acá pone un ejemplo en Furia Bebé, donde subtitula a Malena que dice, hoy es martes, hoy es escuela de mostrar con manecilla Strauss. Que acá, claro, para quienes no consumen este medio, yo lo consumo, soy mi fan, es escuela de mostras, se llama la columna, y ella debe haber dicho Vanesilla por Vanessa Strauss. Así que, ella lo pone acá. Hoy es martes, hoy es escuela de mostras con Vanesita Strauch. Después también habla en relación de lo género, que por ahí no subtitula realmente como queremos con el contenido con el cual queremos realmente transmitir. Por ahí estas cuestiones en relación a los artículos, a los pronombres. Después también habla, bueno, de la puntuación ni hablar, como dónde están las pausas. También habla en relación al tiempo, que por ahí no es el tiempo real en el que una persona que necesita los subtítulos lo va a hacer, digamos, como que por ahí subtitula en un tiempo medio extraño, y una persona que realmente mira el video y necesita esos subtítulos, necesita de otro tipo de tiempo, que el automático medio que va ahí en piloto automático. Así que acá les dejo por aquí abajo los datos de Luna Irazábal, tienen su mail, su Instagram es Ruedas Lunares, y ella ya comenzó con algunos videos míos a subtitularlos, así son mucho más accesibles.
Así que, bueno, bien. Creo que por hoy estamos. Vamos a hacer así, vamos a hacer 2 despedidas, una para la gente de YouTube y otra para la gente de Twitch. Entonces ahora yo voy a hacer una despedida ficticia y después voy a volver a este espacio para hacer un raid. Entonces, bueno, ya saben todo lo que tienen que hacer. Pónganle me gusta, déjenme un comentario para darle alegría al algoritmo. Pueden unirse a la comunidad arruinadora y dale alegría a tu cuerpo.